Ngunyan po sineselebrarta ang ika-75. Hindi ko tatao kang Bicol kang 75. 65. Na tao. Ano po? 65 taon. Ning basta de kita tatao kang Bicol. Basta 75th birthday. Kang samuya kong magayuno na tiyaon na si Virginia Unsay Doroin. So salamat po in behalf of ang family Doroin ay Palmaria, Doroin and Unsay. Thank you so much po sa mga nag-arabot mo niya ng iba po halik pa sa hararayong lugar. So puunan tayo muna po ang program celebrator. Now, the grand entrance of our birthday celebrator. Let us all welcome her with resounding applause. Yan! Everybody, let's sing! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Nyarit na, nyarit. Yan! Wow! Pagkagayon man talaga kang sa tuyang birthday celebrator. And next po, si Miss and sunod po ang gwapong dugang kang sa tuyang birthday celebrator, Mr. Dodong Unsay. My finest day is yet unknown. I have my heart for everything. Ni ano? Marcos. Si Marcos na nakaping. Marcos na. Si Marcos na nakaping. Ayan. Next, si Alfea Len Doroin. Ay, alam mo, matibay na ni mag-English sa Alfea. Let's hear the message of Miss Alfea Doroin. Happy birthday po, Nanay. Be happy and healthy. I love you. Wow! Thank you so much, Piang. Next, Alay ko, ang aki niya ang manugang ko iyo si Elvera Unsay Doroin, ang aki ko manan Pio Cross Jr. Salamat po. Yan, very close talaga. ayan. Ang gagayin ka mga pangaran. Ayan. Ang pag-celebrate Birthday marinyaman. Okay, thank you. Ayan. Salamat po na pagkabit ko kanta. Sa malaitan, sunod-sunod. Salamat po na happy birthday.
Thank you so much po. My Judith. Happy birthday, Made. Sana maglawig ang buhay mo. Ang mahal na Diyos ang magabay sa mo habang kita nabubuhay. Salamat sa Diyos. Happy birthday, Diyos. Salamat. Happy birthday. Sana so many years birthdays to come. Stay healthy and beautiful. Wow! Yeah. Pero halawig na praraktisan ito kasubang Brothers Merchandise. Diyos maraming na hapon po sa Indoga Boss. Inot na nagpapasalamat po ako ta iyaon po kamo nakikisilibrar sa birthday kan sa kuyang ina 75. Kan sayang pagkamundag. Pero gusto kong pasalamatan ang duwang matibay na talaga naman mahihiling mo na hali sa pamilyang unsay. Matitibay. Mga smarte. Yan pig-apod na mga smart. Si nanay, matuang aki kang samuyang lolo na si Lolo Agripino Unsay saka si Lola Andrea Habana Unsay. Si nanay ang pinakamatuang aki kaya aram ko man kung paano si nanay nagsakripisyo pang panahon kung paano siya nagpadakula ning 10 aki nagsakripisyo ning halawig na panahon 10 ning inaki niya pero di kami nakadangog ning reklamo sa di kami nakadangog na reklamo na halik sa iya na dahil niya kami kayang pakanon although grabing pagtios aram taman siguro ka mga taga-igde na sinanay agang amay alas 4 alas 5 nasa taro ka na paghapon kaya minsan alas 5 sinanay kayo pag-abot sa tarukan hapon niyang panggitong kasi hapon niya nang balikan sa nakaagi na anggot sa samuya kasi nalingawan niya itong nakaagi pero sabi ko parte na ikan nakaagi na iyan inagihan mo aram tayan na iriba-iba kita kang panahon sa pakitar kaibahan sa imong mga aki pero sinanay dahil kami nilingawan ang totoo kay ni sinanay nagkikitarokan may ito pala na ano ko na may dadara siya ng sarong patos na pansit kada pagkitarok siya ito pala mirindalan niya inutong istorya mirindalan niya pa ito pero pasalubong niya pa sa muya naintindahan ko ini ngunya na nagtakula kung nakikitrabaho naman ako na pag may mga sumirindalan pa nakapatos-patos na pasalubong ko man sa akin ko nadawad ako magmirindal na ano ko sinanay na palang kay ito ang sa iyang kasi sa sobrang pagtios mi si saya ning ning isnakan sa pakitarok sa paghihilamon sa tao kang pigdadara niya pa sa muya kaya ako nauugma kung marinay na sa imong sakripisyo masusuklian mi yan kaya salamat na happy 70th birthday